Der Untergang des Abendlandes und die Palz. Aus der Pälzisch Weltgeschicht vum Paul Münch. Derletscht hab ich zu meim Namenstag zwee Bicher kriet vun meinere Fra. S war so ebbes ganz Bekanntes, Der Untergang des Abendlandes. S erscht hot's mich ferchterlich gekreppt, dass mir mei Fra so Schnokes gebt, denn heimlich hab ich als gedenkt, ich kriech e Fässel Wei geschenkt. Doch wie ich's aafang se studiere, dut's mich doch arisch interessiere. Der Mann, der schreibt: S Owendland is alt un morsch un abgestann. Die Wissenschaft wär lahm un schwach un kriecht ball rutzeputz die Krach. Kultur un Kunscht wär faul wie Zunner, mer gingen bees die Bach enunner. In 100 Johr, do wär's so weit, do wäre mer Felache-Leit, des heeßt uf Pälzisch Lumpekores, wo gar kee Zucht hot un kee Mores. Auweh, ich glaab, der Mann hot recht. Die Welt is miserabel schlecht un ritscht un ritscht vun Stunn zu Stunn un endlich is se uf'm Hund. Mer braucht bloß uf en Danzball kumme. Was des fer Bosse sin, fer Dumme. E Schiebe un Gewackel hän se, mer meent, e Gees wollt Polka danze. Is des Kultur? Is des noch schä, des dumm Gelottel mit de Bää? Beileibe nee. Es is e Schann, dass des sich bei uns halte kann. Un dann die Künschtler, was die mole. Ah, des soll doch glei de Deiwel hole. E wiescht Gesuddel un Gedrecks un nix wie grelle Farweklecks. Un erscht die Musik, wo se machen. Na ja, die scheppert un dut krache, s is awer doch e schrecklich Zeich, wann ich's mit frieher als vergleich. Was war des noch e schäni Sach, vor Johre als in Mackebach. Die Musik, die war bottemstännig un packt em aa tief innewennig. De Brummbass un die C-Trompet hän sich so zart ins Ohr geleht, un wann se nur hän aagefang, des is em nochgang, johrelang. Ja, ja. Europa macht Retour in alle Sorte vun Kultur. Do leicht keen Stern, kee Hoffnung schimmert. Un traurig bin ich un bekimmert un denk in meinere Angscht un Not, am beschte is, ich schieß mich dot. Uf eemol awer fallt mer's ei, dass ich jo doch en Pälzer bin. Un luschtig bin ich glei un munner. Nee, nee, mer Pälzer gehen net unner. Un die Kultur im Pälzerland, die is noch tadellos im Stand un steigt sogar noch Johr um Johr un drickt sich alsfort weiter vor. Mer Pälzer sin halt so e Rass, do laaft die Bildung frisch vum Fass, un werd emol des Fässche leer, dann geht de liewe Gott halt her un putzt's un füllt's mit neiem Stoff, un dann werd's wieder leer gesoff. Denn unser Volk, des hot er gern. Warum? Weil mer sei Weltachs schmiere un dun sei 10 Gebote halle un sin die brävste Leit vun alle. O Owendland, o Owendland, du gehst kaputt mit Schimpf un Schand. Besinn dich, s is vielleicht noch Zeit, betracht die Palz, die Pälzerleit, denn mer stehen stolz vun alters her als Tugendfels im Laschtermeer. Do halt dich dra in Not un Qual. Doch wie du willst, mir is egal, es Owendland kann unnergehe. Mei Pälzerland, des bleibt bestehe.